Felly, Dafydd ydw i. Dwi'n swyddog recrwtio myfyrwyr ac yn gyfrifol am yr ysgolion cyfrwng Cymraeg yng Nghymru, wrth gwrs yng Nghymru maen nhw. Fel arfer pan fyddai'n sgwrsio gyda myfyrwyr am beth yw ysgrifennu datganiad personol, pan maen nhw'n ymgeisio gyda'r Brifysgol, fyddai'n gwneud hynny ar ben fy hunan. Ond heddi, byddai yn cael cymorth dau berson sy'n gwybod lot mwy am y broses na beth ydw i. Felly gai gyflwyno Dr Robin Chapman sy'n ddarlithydd yn yr Adran Gymraeg ac Elen Roach sy'n fyfyrwraig yn ei thrydedd blwyddyn. Helo, Robin Chapman dwi'n uwchddarlithydd yn Adran y Gymraeg ac astudiaethau Celtaidd ac un o'n myfyrwyr sydd efo ni heddiw ydy Elen. A da ni'n adran fach ond eitha cyfeillgar, o bod ni'n feddwl. Siwmai chi gyd, Elen ydw i. Dwi'n astudio Cymraeg proffesiynol yma ym Mhrifysgol Aberystwyth ac newydd ddechrau fy mlwyddyn ola a mae'r amser wedi hedfan. Diolch yn fawr i chi. Anghofio sydd dweud, sesiwn ar y Celfyddydau a'r Gwyddorau Cymdeithasol yw hwn, ac ym Mhrifysgol Aberystwyth ni'n cynnig theatr ffilm a tholedu celf, Saesneg, ieithoedd modern, y Gymraeg wrth gwrs, y gyfres addysg, gwleidyddiaeth a hanes, a gai o hefyd dweud mae un o'r addedigion yr Adran Gymraeg yn Aberystwyth ydw i. Diolch i'r ddoi o'noch chi, sawl blwyddyn ôl nawr hefyd, mae rai fi gyfadde. Gai ddiolch i'r ddoi o'noch chi am y cyflwyniad yna. Mae gen ni rhyw 4 neu 5 o gwestiynau i ofyn, a wedyn mi gewn ni rhyw gyfle os ydy Beca, mae Beca ac Elin gyda ni, os ych chi eisiau cyfrannu ar y chat, bydde hwnna'n wych. Ac os gyda chi gwestiynau, plis holwch gwestiynau. Mae yna gyfle hefyd i gael sgwrs ar y diwedd os ych chi eisiau gwneud hynny hefyd. Felly, dwi'n mynd i ddechrau off gyda'r cwestiwn cyntaf. Shwt brofiad yw i astudio'r celfyddydau a'r Gwyddorau Cymdeithasol? Mae'n gyffredinol iawn. Ofyn nhw hwnna'n gyffredinol ac hefyd beth yw'r profiad o fewn Aberystwyth, Brifysgol Aberystwyth hefyd. Gai ddechrau gyda Robin, please. Y profiad o ddysgu, wel byddwn ni'n dweud bod ni'n cynnig profiad Llydan. Da ni'n brifysgol lle mae'r gwahanol adrannau yn cymysgu â'i gilydd, a mae hynny'n wir yn enwedig am y myfyrwyr Cymraeg i iaith oherwydd Pant y Celyn. Mae popeth bron yn digwydd o fewn cwmpas cymharol fychan ar y campws, felly mae'r bobl sy'n astudio Celfyddydau a Gwyddorau Cymdeithasol yn tueddu droi'n yr un manner. Da ni'n gyfleus iawn i lyfrgell Hugh Owen, sef y brif lyfrgell ar y campws. A hoffwn i feddwl fod o'n brofiad buddiol a chyffroes a brydiau hefyd. A mae hefyd, wrth gwrs, chi'n sôn am lyfrgell Hugh Owen, a mae gyda chi lyfrgell genedlaethol dafliad carreg bron a bod o'r safle. Oes, yn llythrenol. Llai na 5 munud o waith cerdded o ddrws yn swyddfa ym mhen draw campws i'r llyfrgell genedlaethol. A mae rhywun yn cael ymelodi yn rhad ag am ddim. Mynd efo rhywbeth i brofi pwy ydych chi. Maen nhw'n tynnu llun chi ac yn rhoi cerdyn i chi. Da chi'n cael benthyca llyfrau, ond mae'n rhoi mynediad i chi bob math o adnoddau ar-lein, ac wrth gwrs da chi'n cael defnyddio y llyfrgell ei hun, a mae nifer o'n myfyrwyr yn dewis mynd yno yn yr haf yn enwedig cyn yr arholiadau i gael tawel i astudio a mae'n gaffi wrth law. A Elen, beth o safbwynt myfyrwraig, shwt brofiad yw i astudio'r Celfyddydau yn Mhrifysgol Aberystwyth? Wel, fel nath Dr Chapman sôn ychydig yn gynharach, i ni'n grew gymharol bach ac i fi yn bersonol mae ni yn ychwanegu'n fawr iawn at y profiad, achos i chi wir yn cael y cyfle i ddod i adnabod eich cydfyfyrwyr, ond hefyd dod i adnabod eich darlithwyr mewn ffordd eitha cartrefol a dod i nabod nhw'n dda iawn sy'n wneud gofyn am gymorth, neu gofyn am help llaw gyda aseiniadau, neu paratoi ar gyfer arholiadau gymaint a hynny'n haws.
achos mae'r perthynas a'r cyfeillgarwch na, os leicwch chi, yn bodoli. O rhan byw yn y Gymraeg, mae Aberystwyth yn lle hollol wych i allu wneud hynny. Yn amlwg mae Pantycelyn newydd ail-agor. Mae IMCA yn rhan enfawr o'n Cymdeithas Myfyrwyr, sef Undeb Myfyrwyr Cymraeg Aberystwyth. I ni'n rhyw 300 o aelodau a digwyddiadau amrywiol sy'n digwydd trwy gydol y flwyddyn, felly rhywbeth at ddant pawb yn sicr. Wych. Yn y Gymraeg, pa bynciau sy'n cael, beth allwch chi astudio, pa bynciau allwch chi astudio fewn y Gymraeg yn yr adran? Achos dim jyst yr adran Gymraeg oedd hi pan o'n i na, beth yw hi nawr? Mae yna lot yn fwy ten, oes? Oes. Wel, mae yna wahanol gyfuniadau yn bod, felly mae modd astudio Cymraeg a hanes, er enghraifft Cymraeg ag addysg, Cymraeg a gwleidyddiaeth ryngwladol, Cymraeg a gyfraith. Ac yn yr adran ei hun, mae yna radd draddodiadol Cymraeg wedyn. Mae Cymraeg proffesiynol, dwi'n dal i feddwl amdani fel gradd gymharol newydd, ond mae hi wedi ennill i fflwy erbyn hyn. Dyna radd fwy ymaferol mewn ffordd. Mae rhywun yn cael cyfle i gael profiad o fyd gwaith ac yn y blaen, a sefydlu perthynas efo cyflogwyr posib at y dyfodol. Yn ein hadran ni hefyd, da ni'n dysgu, mae croeso i bobl wneud hyn, pynciau yma ddim yn orfodol, mae modd astudio Gwyddeleg a Llydaweg ar ben y Gymraeg, felly da ni'n cynnig gradd mewn astudiaethau Celtaidd hefyd. Ond mae pob croeso i bobl sy'n gwneud gradd yn y Gymraeg, er enghraifft, wneud un modiwl, un cwrs falle byddwch chi'n ei alw fo, mewn iaith Geltaidd fyw arall. Os da chi'n gwneud astudiaethau Celtaidd, mae'n gyfle i chi treulio cyfnod mewn Brifysgol tramor draw yn Iwerddon neu yn Llydaw. O'n i'n mynd i ofyn, na un cwestiwn yn mynd i ofyn, os yna gyfle, achos dwi'n mynd draddodiad, oeddech chi'n meddwl, os chi'n dod i astudio Gymraeg, a byddech chi'n cael cyfleoedd i astudio tramor, ond chi'n gallu gwneud, wrth gwrs... Oes, mae modd gwneud, yn bendant, oes. Un peth offer i... Ia, cerddi ymlaen, Elen. Na, jyst i ychwanegu at y profiadau posib o fynd tramor, mae yna gysylltiad newydd wedi cael ei ffurfio yn ganolog nawr gyda'r ganolfan Gymraeg yn Ohio yn America. Felly mae yna gyfle i fyfyrwyr fynd ychydig ymhellach na Iwerddon a Llydaw, i bendraw'r byd os bysen nhw'n dymuno. Mae yna Gymru ym mhobman, yn dos e? Mae yna Gymru ym mhobman. Gai ofyn wedyn, te'r ail gwestiwn, os gai ofyn, pa fath o fyfyrwyr byddech chi'n tybio, mae'r cwestiwn ma'n agored i'r ddau o'noch chi, pa fath o fyfyrwyr sydd yn ffynnu neu sy'n rhagori wrth wneud y celfyddydau, a pa fath o fyfyrwyr ych chi'n meddwl sydd yn ffynnu neu rhagori wrth wneud y celfyddydau? Elen neu Robin? Wel, Elen i gychwyn, a na i gadw mhawdwyn si. Gwych. Pobl bysen ni'n gweud sydd gyda angerdd dros y pwnc maen nhw'n dewis astudio, pobl sy'n barod ar gyfer profiadau newydd, profiadau unigryw, a rheini sydd ddim gyda unrhyw fath o ofan o dreial rhywbeth newydd, achos mae hynny yn rhywbeth pwysig sy'n modd beth newch chi astudio yn y Brifysgol. Mae'n rhaid cael rhyw fath o feddwl agored i wneud pethau efallai na bysech chi'n ystyried wneud oni bai bod chi yn mynd i'r Brifysgol. Rhywbeth out comfort zone fi'n meddwl beth mae pobl yn sôn yn ynddo fe. Chi'n gallu camu allan o hwnna. A threio rhywbeth newydd. Gai stop, cyn i chi Robin ateb, mae hwnna'n mynd â chi at sgiliau neu wybodaeth allai fod yn ddefnyddio pan ych chi'n sgwennu datganiad personol, bod chi'n gallu dangos bod chi'n fodlon mentro gwneud rhywbeth newydd o'r newydd. Ond ewn ni nôl at hwnna wedyn, Elen. Robin, nôl at y cwestiwn na, pa oedd y fyfyrwyr ych chi'n meddwl sy'n ffynnu neu'n rhagori wrth astudio'r celfyddydau? Wel,
yn hanes yr adran, yn achos adran y Gymraeg yn benodol, mae gynnon ni amrywiaeth eithriadol o bobl wedi cael myfyrwyr wedi dod ato ni o Japan a China, weriniaeth Czech, wedi cael 3 o'r weriniaeth Czech wedi graddio hefo ni. Enghraifft. Slofenia, yr Unol Daleithiau, Canada o bob man, Rwmania, i newydd raddio eleni. A'r rhai sy'n ffynnu ydy'r rhai sydd falle yn barod i fentro. I wneud cefngryd. Da ni'n disgwyl y byddwch chi'n wybodus pan ddewch chi ato ni, ond da ni yn gobeithio byddwch chi'n fodlon rhoi cynnig ar bethau. Ac wrth gwrs, os da chi'n rhoi cynnig ar rhywbeth, tydi o ddim yn dan chi, popeth yn iawn, mae yna ddigon amrywiaeth, digon o ddewis. A tydi byth bron yn rhy hwyr i chi newid cyfeiriad os da chi eisiau dilyn modiwl arbennig wedi cael blas o rhywbeth. Felly mae myfyrwyr sy'n barod i fod yn fentrus. Ond os da chi eisiau bod yn geidwadol, os da chi eisiau bod yn ofalus, mae hynny'n iawn hefyd. Ond rhyw chwilfrydedd ynglyn â eisiau gwybod mwy am y pwnc. Pa bynnag bwnc yw wedyn, mae hwnna'n... O bendant, ie. Bobl sy'n barod i fynd gam ymhellach. Dwi'n mwynhau cwmni myfyrwyr sy'n stopio fi yn y corridor a dweud, mae hyn wedi bod ar fy meddwl. Wych. Be da chi'n meddwl? Ac yn aml iawn, wel, gobeithio os byddai'n gwybod unrhyw beth am y pwnc, byddai'n dweud, wel, mae yna rhyw fideo ar YouTube, neu mae yna erthygl wedi ymddangos yn y wasg, neu cerwch i holi, hwn a hwn, hon a hon. Felly bobl sy'n awchu am ddarllen pethau, a sy'n awchu am ddysgu pethau newydd. Nid profiad academaidd yn unig ydy bod mewn Brifysgol, ond profiad cymdeithasol. Yn aml iawn, y beth sy'n gofiadwy am fywyd Brifysgol ydy y bobl da chi'n dod ar ei traws, bobl o wahanol gefndiroedd ac yn y blaen. Dwi'n meddwl bod hwnna'n rhywbeth sy'n berthnasol iawn i Aberystwyth yw eich bod chi yn dod i adnabod eich myfyrwyr chi yn gyflym iawn, achos y rhai sydd dal gyda ni, dwi'n siŵr bod un o'n mhrofiadau wy'n cofio fwyaf yw cwrdd â cyn ddarlithwyr 10 mlynedd ar hugain ar ôl graddio Aberystwyth ac y dal yn cwrdd â nhw ac yn gweud helo, siwyd i chi'n iawn a bod nhw dal yn cofio chi, bod yna agos atrwydd ydych chi yn y Brifysgol yn Aberystwyth yn sicr. Ia, dwi'n meddwl bod ein safle daearyddol yn bwysig yn hynny o beth. Mewn rhai brifysgolion, yn enwedig mewn dinasoedd a threfi mawr, mae prifysgolion hynny yn tueddu i ddenu myfyrwyr o'r dref neu'r ddinas honno, a mae yna duedd iddyn nhw fynd adre dros y Sul a diflannu. Mae yna fwy o ddiwylliant yn y brifysgol ei hun, pethau'n digwydd dros y Sul, pob math o dim a chwaraeon, enghraifft, grwpiau drama, grwpiau cerdd ac yn y blaen. Felly mae bywyd y brifysgol yn ymestyn y tu hwnt i'r oriau dysgu a'r tu hwnt i'r campws. Gai symud ymlaen i'r trydydd cwestiwn. Pa fath o broses ymgeisio yw i ddod enghraifft i Aberystwyth? Enghraifft, oes yna broses gyfweld? Mae yna sawl cwestiwn gyda fi. Oes yna broses gyfweld i ddechrau? Nag oes, nid fel y cyfryw ym mhob achos. Fel arfer, y drefn ydy bod pobl yn gwneud cais ysgrifenedig trwy UCAS, yn rhoi manylion i gyrfa hyd yn hyn, datganiad personol, byddwn ni'n dod ato yn fanylach yn y man. Wrth i mi dderbyn y cais hwnnw, y peth nesaf dwi'n wneud ydy estyn gwahoddiad iddyn nhw ddod i ddiwrnod agored. A da ni'n cynnig rhyw 4 neu 5 o'r rheini bob blwyddyn. A mi fyddai'n sgwennu nôl at bob myfyriwr ac yn cynnwys y wybodaeth am y diwrnodau hynny. Dyna gyfle i sgwrsio, ond ddim yn gyfweliad ffurfiol. Mi fyddwn ni'n cynnal cyfweliadau yn achos bobl lle, nid amheuon, lle da ni eisiau gwybod mwy. Falle rhywun sydd heb gefndir academaidd
ffurfiol arferol. Ond sydd yn amlwg yn addawol, yn amlwg yn awyddus i ddod ato ni. A da ni jyst eisiau gwneud yn sicr, da ni wedi derbyn pobl cyn hyn sy'n gwneud yn arbennig o dda sydd heb lefel A. Enghraifft. A bobl sydd wedi penderfynu, wel na, y Gymraeg dwi eisiau gwneud, mod i wedi gwneud lefel A mewn mathemateg a ffiseg a chemeg neu rhywbeth, ynddo? Iawn, mae croeso iddyn nhw gynnig. Mae gynnon ni ein canllawiau, mae gynnon ni ein myfyrwyr arferol, ond da ni hefyd yn barod i fod yn hyblyg yn achos pobl sy'n newid cyfeiriad. Enghraifft, oedd bachgen gwbl o flynyddoedd yn ôl wedi cael ei dderbyn i wneud amaeth yn Lloegr. A dyma fo'n penderfynu y funud o la, ddech chi be, hoffwn i wneud gradd yn y Gymraeg. Wel, mi raddiodd fod oswaith cyntaf, wedi cyhoeddi cyfrol o farddoniaeth yn ddiweddar, wedi ymddangos ar y teledu, wedi perfformio lwyfan y Steddfod, wedi sgwennu rhywbeth yn rhifin cyfredol o'r 4 gwynt, rhyw fis yn ôl, lle oedden ni'n gweld yr addewid. A dwi'n meddwl mae gen oedd y gair mawr. Ia, mae'n amlwg bod hwn ar dan dros y pwnc, nad oes ganddo mor cefndir disgwyliedig. Felly, falle bod y byd amaeth ar ei cholled, ond mae byd y Gymraeg ar ei hennill. Yn union, ia. Wel, dyna ni. Rhyngddyn nhw a'i picwerchu am hynny, ynddo? Ydych chi'n, achos un o'r pethau yn sicr, byddech chi'n gwahodd myfyrwyr os ydyn nhw ddim yn siŵr a maen nhw'n ysgrifennu datganiad personol, byddech chi'n gweud, rhowch ganiad, ffoniwch ni weld pa fath o bethau ni eisiau gweld, pa fath o bobl ni eisiau denu'r adran. Byddech chi'n gwahodd y math na o sylw hefyd? Bendant, ie. Os ydy pobl yn methu dod i ddiwrnod agored, mae'n groeso iddyn nhw ddod i alw heibio ar adeg arall wedi cael myfyrwyr, wedi dod hefo'i, os ni fachgen mae ar yn y flwyddyn gyntaf rwan, dod o rhyw bnawn dydd Iau yng nghwmni fam, oedd ei fam yn digwydd bod lawr yn Aberystwyth, ynglyn â'r fater arall, a dyma 2 ohonyn nhw yn cael traeth bach o gwmpas y campws a siarad yn anffurfiol iawn. Wnaethon ni gynnal rhan fwy o cyfweliad yn yr awyr agored, ynde? Reit. Ac Elen, o'r safbwynt i, pa fath o brofiad oedd y broses o ymgeisio i fynd i'r Brifysgol hefyd? Un cadarnhaol iawn i weid y gwir. Bysen ni'n annog unrhyw un sy'n meddwl am fynd i'r Brifysgol i ddechrau'n gynnar o ran ysgrifennu datganiad personol. Dwi'n siŵr bod Dr Chapman yn cytuno fan hyn. Chi'n bod, na'r ddogfen sydd mynd i eich gwerthu chi i'r Brifysgol, felly mae'n bwysig eich bod chi'n yn cael hwnna'n iawn mewn gwirionedd, ac yn fynd amdani, ac i gofio i beidio becso mewn ffordd eich bod chi'n brolio am eich hunan, achos mewn gwirionedd na beth yw pwrpas y ddogfen yna. Ia, bendant. Mae pobl yn tueddu deimlo'n swil, ond mewn ffordd mae'n debyg iawn i gynnig am swydd neu gynnig am ddyrchafiad mewn swydd. Mae'n mynd i fod yn ddethol. Da chi'n cael cyfle i ddweud popeth amdanoch eich hun. Felly, os da chi yn pwysleisio'r pethau da, iawn, popeth yn iawn. Mae hwnna'n symud i ymlaen i'r cwestiwn ola, sef, yn gyntaf, Robin, os gyda chi top tips o safbwynt ysgrifennu'r datganiad personol yma, os gyda chi unrhyw, beth yw'r pethau chi'n edrych mas amdanyn nhw? Wel, dwi eisiau rhoi ateb negyddol ac ateb cadarnhaol i'r cwestiwn hwnnw. Yr ateb negyddol ydy gofyn i bobl beidio a defnyddio, ni'n trafod hyn ddoe yn do, Dafydd. Bobl yma sy'n sgwennu rhyw ddyfyniad sy'n swnio'n bwysig ac yn y blaen. Iawn, ond bydda'n llawer gwell gen i gael stori gynnwch chi.
os oes unrhyw beth wedi digwydd yn eich hanes sydd wedi'ch troi chi at y pwnc da chi'n gwneud cais i'w astudio, rhannwch y stori. Bydd hynny yn unigryw i chi. Mae'n iawn i chi ddyfynnu Martin Luther King neu Dafydd Ap Gwilym neu rhywbeth os da chi'n dymuno. Mae gen i freuddwyd. Mae'n gwell gen i gael gwybod am beth mae Bethan Jones neu beth mae Hugh Williams wedi brofi yn bersonol. Okay. Elen, os gyda ti'n rhyw top tips? Wel, yn dilyn mlaen o beth wedodd Dr Chapman, dwi'n cofio'n iawn ysgrifennu am ymweliad i Garreg Waldo ym mlwyddyn 7, a oedd mhennaeth chweched i moyn i fi dynnu hwnna mas o'r datganiad personol, ond dwi'n cofio rhoi'n rhod i lawr, a o'n i fel nadw, dwi eisiau cadw hwn undo fe. So unwaith eto, wneud rhywbeth i chi'n teimlo'n angerddol amdano ac i gynnwys y pethau pwysig yna sydd efallai yn mynd law yn llaw gyda'r cwrs neu'r gradd i chi'n gobeithio dilyn hefyd. Bues i'n ffodus i fynd i Batagonia gyda'r urdd, a mewn gwirionedd hwnna oedd y foment Eureka fel i chi'n hoffi gweud, Dafydd, a hwnna nath ymhenderfyniad terfynol i mae'r Gymraeg o'n eisiau astudio yn y Brifysgol. So achos mae hwn yn rhedeg fel rhywbeth ar Radio Cymru nawr, mae'n rhedeg fel links hyfryd mewn i'w gilydd. Diolch yn fawr i chi am arwen y link yn wych, achos un o'r pethau o'n i'n mynd i ofyn, neu o'n i'n mynd i wneud, oedd just yn gyflym. O'n i'n sôn yn y dechrau ynglyn â ysgrifennu datganiad personol a mynd o gwmpas y chweched i ysgrifennu datganiadau personol ac yn oddwyo fyna. A dyna o'n i'n wneud hefyd, oedd ysgrifennu a dweud, wel, os ych chi yn ysgrifennu datganiad personol, neu pan ych chi'n ysgrifennu datganiad personol, dechreuwch gyda'r foment, fel ych chi, Dr Chapman yn dweud, moment Eureka, rhywbeth nath sbardino, stori nath bosib newid eich cyfeiriad chi, y bachgen ma oedd yn gwneud amaeth enghraifft, a penderfynu, mae'r rhyw sparc yn digwydd, a mae e'n newid cyfeiriad yn gyfan gwbl i fynd i astudio y Gymraeg. Mae rai gweud, tebyg i ti, Elen, athro oedd yn sbardin ni, heb os nath newid, nath hela fi feddwl, reit, mae eisiau astudio y Gymraeg, ond bod na foment Eureka, bod chi bod chi'n treiddio, mi'n siŵr bod athrawon yn dweud hyn, bod chi'n treiddio ddoi dreian o'ch datganiad personol wedyn yn ysgrifennu am eich diddordeb chi yn y pwnc, bod chi'n sôn am, a bod chi'n dangos tystiolaeth ono hefyd, sef beth i chi'n gwneud yn yr ysgol o bosib sydd wedi datblygu'ch diddordeb chi yn y pwnc, chi wedi gwneud modiwlau neu brosiectau neu ymweliadau, o ti'n siarad am Garreg Waldo ac yn y blaen. Unrhyw dystiolaeth allanol, unrhyw beth ych chi wedi wneud y tu allan sydd eto wedi datblygu'ch diddordeb chi'n bellach, so unrhyw brofiad gwaith perthnasol, wy'n gwybod bod hwnna'n anodd ar hyn o bryd, yn dyw e. Ond unrhyw ymchwil pellach, oeddech chi wedi bod yn gwylio pethau ar TED, oeddech chi wedi bod yn, os yna raglen ddogfen sydd wedi sbardino chi i ddysgu'r pwnc i chi'n mynd i wneud. A wedyn, yn y treian ola, bod chi'n sôn am y sgiliau yna eangach sydd gyda chi. Eich arweinyddiaeth chi. Wy'n gwybod bod ti Elen yn gallu arwen yn anhygoel a bod ti'n gallu gwneud hwn, bod ti wedi profi hynny. Ond unrhyw beth chi wedi gwneud sy'n dangos bod chi'n medru cydweithio gyda pobl, bod chi'n gallu gweithio mewn tîm, bod chi'n flaengar, bod chi'n greadigol ac yn y blaen. Os na dyletswyddau gyda chi yn yr ysgol, dyletswyddau gwaith ar enghraifft, chi wedi bod y wobr di Caredin ac yn y blaen ac yn y blaen. Ac os ych chi'n bwriadu cymryd blwyddyn allan, oeddech chi'n mynd i wneud rhywbeth sy'n berthnasol yn y flwyddyn allanol honno wedyn. A wedyn ych chi'n bennu, fel ti Elen yn gweud, a fel ych chi Dr Chapman yn chi'n gweud, chi'n brolio chi'n i orffen hefyd. Ych chi'n dweud, pam ddylen i ddewis chi, a siwt fydd y Brifysgol. Ond rhywbeth o'n i'n siarad yn y ddod, Dr Chapman, beth wedodd JFK, it's not what your country can do for you, but what you can do for your country. Dwi'n trawsieithu ychydig fyna, wy'n meddwl, yn dweud fi? Ie,
Na, mae hwnna'n bwynt teg iawn. A syniad yma o gyfrannu, o wneud cyfraniad i'r adran, mi all cerddor wneud cyfraniad. Mi all rhywun sydd dawn i ddweud jocs neu dynwarediadau neu rhywbeth ychwanegu at ysbryd yr adran. Mi all y cyfraniad fod yn llydan iawn, yn benagored iawn. Jyst eisiau pobl sy'n sbardino pobl eraill. Felly, dewch a'ch doniau hefo chi, mi gewch chi gyfle ym mywyd ehangach y Brifysgol i wneud yn fawr o'ch doniau o bob math, creadigol a corfforol ac yn y blaen. O, helo Beca. O, na gwestiwn oedd Beca. Siwr ych chi'n brolio digon a dim gormod? Cwestiwn da. Dr Chapman, fyddech chi'n gallu, wel, un o chi, sut fyddech chi'n gwneud hynny? Beth am hyn, Beca? Bo chi'n dweud, dydwch bo chi wedi ennill rhyw wobr neu gilydd. Mae chi ydi prif ferch yr ysgol neu wedi ennill y wobr gyntaf mewn steddfod neu beth. Byddwn ni yn bersonol yn dweud hyd yn hyn mae pobl eraill wedi fy ngweld i'n ddigon da. Nid dwi'n ffantastig. Ond rhoi cyfrifoldeb arnyn nhw. Mae'r ysgol wedi fy newis i yn brif ferch. Oedd y panel oedd yn dyfarnu gwobra yn y steddfod wedi rhoi y brif wobr i mi am dreithawd neu am gerdd ag ati. Hynny ydy, Beca, bod chi'n pwysleisio gydnabyddiaeth da chi wedi chael. Nid y gamp yn unig. Ond bod yna rhyw fath o dystiolaeth gadarn galed. Bo chi wedi ennill pethau, bo chi wedi cael eich dewis i fynd ar llwyfan efo cynhyrchiad neu rhywbeth, a bod pobl yn eich gorffennol wedi eich gweld chi'n digon da i gael y gydnabyddiaeth honno. A wy'n gallu gweld o le mae Beca'n dod. Mae'n gallu bod yn brofiad chwythig. Oeso. Dweud pa mor dda i chi am bethau, ynddo fe? Elen, fydde ti eisiau cyfrannu at hwnna hefyd? Ie, bysen ni'n gweud i unwaith eto pwysleisio efallai faint mor ffodus i chi wedi bod i gael y cyfleoedd hynny, yn hytrach na gweud drwy'n wych o ganlyniad i hynny drwy wedi wneud hwn a'r llall ag arall. Eich bod chi'n gweud bod chi wedi bod yn ffodus i gael y cyfle i fod yn briferch, i fynd i Batagonia, i wneud beth i ware pêl-droed dros Gymru, neu beth bynnag yw'r gamp, i ddweud eich bod chi'n teimlo'n lwcus mai chi gath y cyfle honno i wneud beth bynnag yw'r peth hynny. Hefyd, a rhywbeth falle bydden ni'n dweud fel swyddog recrwtio myfyrwyr yw hefyd, beth i chi wedi, byddwch yn adlewyrchol hefyd, beth i chi wedi ddysgu o'r profiad hwnnw hefyd. Pa fath o sgiliau i chi wedi datblygu sydd wedi cyfoethogi chi oherwydd bod chi wedi cael y profiad hwnnw. Dwi'n meddwl bod e'n wych bod ni'n gallu gweld bod chi hefyd yn gallu sylweddoli sut i chi wedi elwa'r profiad hwnnw, beth bynnag yw'r profiad hwnnw. Ti'n cael dim sonydd, Beca, achos dwi'n mynd i wneud cyfraniad bach arall eto. Os oes modd yn y byd i ti ddweud sut mae hynny falle yn mynd i fod o y ddefnyddiol i ni fel adran, bydde hynny'n wych. Da ni wedi cael hynny efo cerddorion enghraifft. Iawn, dwi'n fodlon canu'r piano mewn rhyw noson gymdeithasol, neu mae gen i ddawn arbennig i arlunio, fydda i'n neud unrhyw beth fel yna, bydde hynny'n wych. Diolch, wy'n gweld nawr bod yr amser wedi dod i ben, mae'r hanner awr wedi dod i ben. Gai orffen trwy ddiolch i Dr Robin Chapman ac i Elen Roach
am eich gwaith chi heddiw. Mae wedi bod yn ddiddorol iawn clywed ochr arall y geiniog o'n safbwynt i yn sicr. Diolch yn fawr iawn i hefyd i Channel Talent am adael ni defnyddio'r system i Beca, dwi'n rhoi'n nghyfeiriad e-bost yn y blwch chat, rhag ofn bod ti eisiau gair wedyn, oce? Wych. Sorry, David. Diolch yn fawr i Channel Talent am yn gadael ni ddefnyddio'r system i drosglwyddo'r neges hon. Ac yn ola, diolch yn fawr iawn i chi, i Beca ac i Elin yn gynharach hefyd am ddod ato ni heddi, a gobeithio y bydd o ddefnydd i chi. A cofiwch hefyd fod gyda ni ddiwrnod agored ar-lein yn digwydd Hydref y 12fed, dydd Llun Hydref y 13fed. Fydd hwnna'n gyfle i chi weld Aberystwyth trwy gyfrwng rhithiol a gweld ychydig bach mwy ohono fe na jyst heddi. Felly, diolch yn fawr iawn i chi eto a phob hwyl.